tes tes 2 jam kedengaran aja lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur dan melimpahkan kesehatan bagi kita semuanya, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang senantiasa kita berharap mudah-mudahan membawa kita pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wa ayyuma mar'atin kharajat min dariha bighairi idzni zawjiha la'anatha al-malaikatu hatta tarji'a. Melanjutkan kajian kita Syarah Uqudul Jain. Wanita manapun yang keluar dari rumahnya dengan tanpa izin suaminya, niscaya para malaikat melaknat wanita tersebut sampai ia pulang lagi ke rumah. Ai ila baitihi, pulang lagi ke rumahnya. Wa qala Utsman ibn Affan radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ma kharajat imra'atun min baiti zawjiha bighairi idnihi illa la'anaha kullu shay'in tala'at 'alaihi syamsu hatta al-hitamu fil bahri. Sayyidina Utsman meriwayatkan, beliau berkata bahwasanya aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidaklah seorang perempuan keluar dari rumah suaminya tanpa izin suami, mengecualikan segala hal yang disinari oleh matahari akan melaknatnya sampai-sampai ikan-ikan di lautan. Nah, ini ngeri lagi. Ma kharajat imra'atun min baiti zawjiha, tidaklah seorang perempuan keluar dari rumah suami bi ghairi idnihi, tanpa bepadah, tanpa beizin lawan suami keluar rumahnya, illa la'anaha kullu syai'in tala'at 'alaihi syamsu, mengecualikan segala hal di muka bumi yang kena sinar matahari akan melaknat wanita tersebut, hatta hitamu fil bahri, sampai-sampai ikan-ikan di lautan. Istri nam keluar rumah kada berizinan suami, kada bepadah. Namun pernah kita jelaskan di beberapa pertemuan sebelumnya, alangkah bijak dan baiknya suaminya itu memberi izin umum kepada istri, dalam artian berucap lawan bini, pian sayangai, contohnya. Bila hendak keluar rumah ada kebutuhan, kada papa keluar ulun izinkan, walau kada bepadahan lagi, asal jangan jauh benar dan asal jangan kalawasan. Nah, itu izin mutlak karena. Sehingga keluar masuknya rumah istri kita karena kebutuhan itu kada ada kaitannya lawan laknat lagi. Itu suami nang sayang bini, itu suami nang bijak, nang bujur-bujur faham. Lain hanya suami nang kesetanan. Semakin bini dilaknat semakin himung, hapuk liur. Nah, itu arahnya bagus. Beri izin mutlak.
Makanya penting juga perempuan itu ketika dilamar laki-laki sebelum menikah. Beginian dengarkan gadis-gadis, sebelum dilamar lakian atau ketika ada yang melamar pian, cari tahu riwayat, karakter, kisah hidup lakian yang mencoba menghalalkan pian. Jangan-jangan timbul otoriter. Tahu lah otoriter itu. Inya aja nang ampun aturan. Bagaimana cara mengetahuinya? Betakun lawan kawanan si lakian yang melamar. Betakun lawan tetangga-tetangga lakian yang melamar. Cari informasi. Kayak apa kesehariannya? Kayak apa inya di sekolahan? Kalau inya alumni pesantren, kayak apa inya di pesantren? Takuni guru-gurunya. Cari info bujur-bujur sebelum menerima lamaran lakian. Jangan imbah sudah melamar saikum muha pinakia tehyung. Tolong tehyung buat ini. Pina buas kayak Korea lakiannya terima langsung kada berpikir kayak apa karakternya, ringan tangan kada penampilingan dan sebagainya. Jalan rumah tangga berjalan parak setahun muhalimpak rancak pukuli laki hanya adu. Dari awal ketika inya melamar pian kada mencari info, cari info. Kemudian qalat ummul mukminin Aisyah radhiyallahu anha, ya ma'syaran nisa law ta'lamna bihaqqi azwajikunna 'alaikunna la ja'alatil mar'atu minkunna tamsahul ghubar an qadami zawjiha bi hurri wajhiha ay ba'dhi wajhiha. Diriwayatkan dari ummul mukminin Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Sayyidah Aisyah berkata, ya ma'syaran nisa, wahai para wanita, ujar Siti Aisyah, wahai para perempuan, law ta'lamna bihaqqi azwajikunna 'alaikunna, seandainya kalian para perempuan ini tahu persis besarnya hak suami-suami kalian yang wajib kalian tunaikan para istri, la ja'alatil mar'atu minkunna tamsahul ghubara an qadamai zawjiha bi hurri wajhiha, maka niscaya salah seorang dari kalian sebagai istri akan mau menghapus debu-debu di kedua kaki suaminya dengan menggunakan bagian pipi wajahnya. Paham lah biar maksudnya. Ujar Siti Aisyah, babinian, ujar Sidin. Siti Aisyah ini panutan bagi muslimat dimanapun. Ujar Siti Aisyah, oi babinian, ma'syaran nisa, jangannya nih buat ikam tahu bujur ganalnya hak suami itu yang wajib ditunaikan buhan ikam sebagai istri, maka kalian tuh hakun untuk menyapu debu-debu yang menempel di batis laki dengan menggunakan pipi wajah kalian. Seandainya ikam tahu besaran hak suami itu, ikam akan purun mau membersihi debu di batis laki dengan menggunakan pipi wajah. Ini batis suami nih, nah pian sapui pakai pipi. Saking besarnya hak suami, jar Siti Aisyah, jakanya tahu. Tapi kebanyakan binian tempe. Artinya kada tahu. Lalu sekehendak hati kadang bersikap lawan suami. Jakanya tahu tuh aturan Allah Ta'ala akan gananya hak suami itu yang harus ditunaikan istri, maka bebuhan nikam para istri, jar Siti Aisyah, akan mau membasuh atau menyapu debu-debu yang menempel di kedua betis laki dengan menggunakan pipi wajah kalian. Wa fi sihah wa harrul wajhi bi dhammil ha ma bada minal wajnah. Arti dari hur dengan dibaca dham haknya adalah yang nampak dari bagian pipi atas wajah seseorang.
Wa rawa Al-Bazzar an Aisyah annaha qalat sa'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyun nasi a'dhamu haqqan 'ala al-mar'ah qala zawjuha qultu wa ayyun nas fa ayyun nas a'dhamu haqqan 'ala ar-rajul qala ummuhu. Nah ini penting nih, ini problem nang rancak terjadi. Diriwayatkan oleh Imam Bazzar melalui Siti Aisyah radhiyallahu anha. Siti Aisyah berkata, "Sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Aku pernah bertanya kepada Rasulullah. Aku pernah bertakun dengan Rasulullah, ayyun nas a'dhamu haqqan 'alal mar'ah. Manusia mana yang paling besar haknya untuk ditunaikan seorang wanita? Qala Rasulullah menjawab, zaujuha. Manusia paling besar haknya untuk ditunaikan seorang wanita adalah suaminya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qultu, aku bertanya lagi, ujar Siti Aisyah, fa ayyun nas a'dhamu haqqan 'ala ar-rajul? Lalu ya Rasulullah, manusia mana yang paling besar haknya untuk ditunaikan oleh seorang laki-laki? Qala, Nabi menjawab, ummuhu. Manusia yang paling besar haknya yang harus ditunaikan seorang laki-laki, baik statusnya bujang apalagi jadi suami, ummuhu, tetap ibu kandung dari si suami. Paham lah ya? Jadi Siti Aisyah ini bertakun, ya Rasulullah, manusia mana yang paling ganal haknya, nah harus ditunaikan bebinian. Yang harus binian itu bujur-bujur melayani dan bujur-bujur berkhidmat lawan manusia itu. Siapa ya Rasulullah? Ujar Nabi, suami bebinian. Suami si perempuan itu paling ganal manusia yang wajib ditunaikan haknya oleh si binian. Batakun pulang Siti Aisyah, kalau lakian bang, yang paling ganal hak manusia yang wajib ditunaikan lakian mana? Siapa? Apa jar Nabi? Ummuh, ibu kandungnya. Baik statusnya bujangan lakian tadi ataupun sudah menikah dengan wanita, tetap ibundanya tuh paling ganal hak. Jadi begini, jangan sampai kita tuh dalam berumah tangga membentur-benturkan antara kepentingan kuitan lawan bini. Ini nasihat besar lakian. Pian sebagai suami, sebagai lakian harus pandai dan pintar menjaga kestabilan hubungan antara pian lawan ibu kandung dan antara pian lawan bini pian. Jangan sampai ibu kandung kita bersoal lawan menantu sidin atau bini kita. Jangan sampai. Jangan sampai ada percekcokan antara kuitan kita, ibu kita seorang, mama kita, lawan bini kita yang mana tuh menantu oleh mama kita. Jangan sampai ada terjadi hal-hal yang kada nyaman. Artinya sang suami harus bijak, pian penuhi hak istri, jangan juga menelantarkan hak ibu. Pian ketika memenuhi hak ibu, jangan menelantarkan istri juga, seimbangkan terus, jadi kada ada kecemburuan. Jangan miring sebelah, lawan ibu karena berkhidmat memberi duit dan sebagainya, lawan mama seorang, bujur itu kada salah. Tapi kalau itu ternyata berat di hati istri kita, maka imbangi, bari juga istri kita, karena istri kita manusia. Walaupun secara aturan syariat ibu lebih diutamakan, tapi nangaran binian lebih-lebih nang kada sempurna keimanan istri kita, pasti kena berat hatinya melihat biar lebih condong melayani ibu kandung seorang. Lalu ia merasa terlantarkan padahal pian sudah menghalalkan si istri tadi. Imbangi, jangan sampai ada percekcokan. Kira-kira paham? Jangan ada pertengkaran mulut lawan bini gara-gara urusan ibu kandung seorang, itu jangan sampai kada baik ke rumah tangga. Itu gasan lakian nasihatnya. Gasan babinian pula, jangan sekali-kali cemburu dengan mintuha seorang.
Gesan bebiniannya nih para istri, jangan sekali-kali cemburu dengan mertua sendiri, ibu kandung suami, jangan. Ketika suami kita memberi duit lawan ibu kandungnya, lalu pian cemburu sebagai istri, banyaknya bangka. Ulun handak juga lipstik patah, pupur tiis, ini dan itu kebutuhan anak nukar baju dan sebagainya. Kebanyakan pian memberi mama pian. Ulun kena hendak juga ujar nang bini. Ketika seorang istri berucap kayak ini, inya kada berpikir suatu saat pian pun akan berposisikan sebagai mertua juga. Pian bisa anak lakian. Ketika mana anak lakian pian tuha dewasa kawin, pian bisi minantu binianai. Kemudian minantu pian kayak pian sifatnya, mairii hubungan pian lawan anak pian seorang, kayak apa perasaan pian. Nah kayak itu juga kuitan dari laki kita. Jangan beriri dengan hubungan baik antara suami kita dengan orang tua kandungnya. Justru support, dukung, karena itu bagian dari kebaktian. Jangan beriri. Tapi pulang nang laki harus maimbangi. Nasihat gesan mintuhanya pulang. Tadi nasihat lakiannya, nasihat gesan si istri, nasihat gesan kuitan dari laki, mamanya lakian. Pian sebagai mama dari anak pian yang sudah kawin, jangan terlalu jauh mencampuri urusan rumah tangga anak seorang, karena itu memicu perkelahian internal antara menantu dengan anak pian. Jangan tapi banyak umat campur, apalagi mau urusin masakan minantu. Kenapa mau masak hangit? Kenapa nih pina rigat dapur? Kan usah dikomentari. Tersinggung menantu. Kalau menantu pian imannya receh, lemah, memicu pertengkaran. Pian bulik ke rumah pian, laki bini berkelahi kena di rumah. Kenapa mama pian berucap kayak itu? Tersinggung aku dan sebagainya. Kadusa jauh-jauh mengomentari dan umpat campur rumah tangga anak pian yang sudah mandiri. Kecuali memang inya berkisah, ada minta pendapat dan sebagainya. Kalaupun minta pendapat, beri pendapat yang bijak. Jangan menyudutkan istrinya. Namun kayak itu kan cerai aja. Nah, itu kada pintar kuitan nang itu. Cari yang terbaik, solusi dulu. Gesan lakiannya nasihat, bijaklah mengimbangi hubungan antara mama seorang lawan bini. Gesan si biniannya, istrinya, nasihatnya, jangan cemburu dengan hubungan baik antar suami kita lawan mamanya seorang. Nasihat gesan si mama, jangan terlalu jauh mencampuri ranah internal rumah tangga anak seorang dengan sang menantu atau bini dari anak kita. Kalau ini imbang menjalankan berataan, nyaman. Baik berataan. Nah itu penting dalam berumah tangga. Wahinilah banyak ulun menemui di medsos itu nang ocehan-ocehan para istri nang seakan tertindas. Ada kena bebinian-bebinian yang imannya lemah mengolah status dan sebagainya di internet. Apabila engkau wahai suamiku tidak ingin istrimu gila, maka jangan terlalu sering berkunjung kepada rumah orang tuamu. Wah, paham lah biar. Nang istri malah status kata-kata di internet, wahai suamiku, jika kau ingin istrimu ini tidak menjadi orang gila, maka jangan sering-sering berkunjung ke rumah orang tuamu. Artinya binian ini merasa sakit hati kalau kerancakan meelangi rumah mintuha. Kenapa? Anggapannya mintuha banyak pandir, omel, menyambati dan sebagainya. Gila aku kalawasan kalau kerancakan ke rumah kuitan nikah. Hal nang kayak ini kada bakal terjadi kalau nang kuitan tadi bijak, nang suami bijak, nang istri kada cemburu dengan hubungan anak lawan kuitannya. Kalau sampai sudah di publik dibaca orang hal nang kayak itu, tuh rumah tangga tuh kayak kuburan. Ada nyaman rumah tangga tuh. Urusan internal dikisah-kisahkan di internet. Sampai ada kalimat, kalau ikam sebagai suami kada hendak aku nih gila, sebagai istri ikam jangan karancakan meelangi kuitan ikam. Gila aku kena aja.
Saking stresnya nangka itu di-upload di internet. Lalu karena banyak yang komen, wanita-wanita yang merasa ada relate, oh ini sama kayak kasusku. Betul sekali bun, jar kena sama pada hang gua diniannya. Mau komen juga, betul sekali, aku juga gitu. Iya memang kadang mertua itu kayak setan. Macam-macam kena no komen. Padahal postingan tadi itu kada dilandasi ilmu agama. Postingan tersebut kada dilandasi hal yang bujur. Tapi karena memang keadaan di luar banyak binian yang kayak itu, yang hang sama pemikirannya, lalu sama-sama karena ada relate kesamaan kasus. Iya aku juga gitu, mertuaku begini-begini. Ada lagi yang komen, iya begitu-begitu. Ada orang lakian komen bijak, jangan follow akun ini karena orang stres semua aja. Nah, itu baik tuh. Membawai orang lain membenci Tuhan, bahaya nangka itu tuh. Hati-hati biar jangan keluar ke medsos urusan internal, selesaikan dengan kedewasaan dalam internal rumah tangga itu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Salasatun la yaqbalullahu lahum salatan, ay la yuthibuhum 'alaiha." Rasulullah bersabda, ada 3 orang, ada 3 golongan yang Allah tidak menerima salat mereka. Tidak diberi pahala atas salat yang mereka kerjakan. Wala tarfa'u lahum ila sama hasanatun. Bahkan kebaikan yang ia perbuat tidak sampai ke langit. 3 golongan yang salatnya kada diterima, kada dapat pahala walau ia salat, dan bahkan kebaikan yang ia perbuat kada sampai ke langit, sia-sia artinya. Siapa aja 3 golongan tersebut? Yang pertama al-abdul abiq. Al-abdul abiq wa kadal amah. Hamba sahaya yang melarikan diri dari majikannya. Ay al-harib bila udrin. Hamba sahaya yang melarikan diri dari sayyidnya, majikannya tanpa uzur. Min sayyidihi hatta yarji'a. Dari majikannya sampai ia pulang kembali. Selama ia melarikan diri tadi, si budak atau hamba sahaya, selama itu sholatnya kada diterima, kebaikannya sia-sia. Wa fi riwayatin hatta yarji'a ila mawali. Riwayat lain menyebutkan sampai si budak tadi berbulik kepada orang-orang yang punya andil atau majikannya kayak itu. Wal mar'atu sakhitu 'alaiha zawjuha hatta yarda. Yang kedua, golongan manusia yang kada diterima salat dan bahkan kebaikannya sia-sia, seorang perempuan yang mana suaminya marah kepadanya sampai si suami memaafkan. Seorang istri yang suaminya sakhitu 'alaiha, marah kepadanya, emosi, sarik lawan inya. Selama suami itu sarik terhadap si istri, selama itu sholatnya kada dapat pahala. Selama itu sholat yang digawi istri kada dapat pahala. Kebaikan yang digawi istri sia-sia kada terangkat sampai ke langit. Hatta yarda, sampai suaminya memaafkan, ridho terhadap si istri. Kasihan binian. Yang ketiga as-sakran ay al-muta'addi bisukri hatta yas'uwa min sukrihi. Golongan ketiga yang salatnya kada diterima dan kebaikannya sia-sia, seseorang yang mabuk dan sengaja mabuknya tadi. Hatta yas'uwa, sampai inya sadar min sukrihi, dari mabuknya. Selama inya mabuk, sholatnya kada diterima, kebaikannya sia-sia. Kebaikan orang mabuk sia-sia. Lagi mabuk, teler contohnya, minum bir bulan. Adalah bir bulan, bir bintang. Mabuk, tiba-tiba bersedekah di kampung. Lagi mabuk, kebaikannya tetap kada diterima. Kenapa? Mabuk masih. Walau berbuat baik ketika mabuk, tapi kebanyakan orang mabuk malah berbuat jahat.
Rawahu Ibnu Khuzaimah wa Ibnu Hibban wal Baihaqi an Jabir. La ilaha illallah. 3 golongan ujar Nabi, salatnya kada diterima, kada berpahala, dan kebaikannya kada sampai ke langit atau sia-sia. Yang pertama tadi, budak atau hamba sahaya yang melarikan diri dari majikannya sampai inya bebulik lagi. Selama inya melarikan diri, sholatnya sia-sia, kebaikannya sia-sia. Yang kedua, seorang istri yang dimurkai oleh suami, istri yang mana suaminya syarik terhadapnya. Selama masih syarik, selama itu sholat istri tadi kada berpahala, kebaikan istri itu sia-sia. Yang ketiga, orang yang mabuk dengan sengaja sampai inya sadar dari mabuknya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, idza qalatil mar'atu li zawjiha ma ra'aitu minka khairan qat faqad hubita amaluha. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi bersabda, idza qalatil mar'atu li zawjiha, apabila seorang istri berkata kepada suaminya, ma ra'aitu minka khairan qat, aku tidak pernah melihat kebaikan darimu sedikit pun, ujar nang bini, faqad hubita amaluha, maka sungguh dengan ucapan istri tersebut, amal kebaikan yang selama ini dikerjakan si istri hubita, habis, ludes, jatuh, hilang barataan. Ai idza ankarat ma taqaddama lahu min al-ihsan fatujaza bi ibtali amaliha ay bi hirmaniha at-thawab illa an ta'uda wa ta'tarifa bi ihsani. Kapan ucapan ini diucap istri sehingga amal si istri habis berataan? Apabila maksud dari ucapan istri tersebut mengingkari kebaikan yang selama ini pernah diperbuat sang suami. Suami istri berumah tangga anggap 5 tahun sudah, 10 tahun enggak? Selama 10 tahun itu suami itu ada aja berbuat baik, nafkah jalan terus, memberi duit, nungkarakan baju, nungkarakan sandal, nungkarakan HP, memakani, menghidupi, menyamani, nungkarakan kipas angin, nungkarakan ranjang, bantal, guring tuh nyaman bini. 10 tahun tuh kebaikan suami banyak aja sudah. Tapi tiba-tiba setelah 10 tahun si istri berucap, ma ra'aitu minka khairan qat, wahai abahnya, oi lakiku, kada pernah aku melihat kebaikan darimu sedikit pun. Ucapannya mengingkari kebaikan yang pernah digawi laki selama 10 tahun. Niscaya dengan ucapan semacam itu, amal soleh yang pernah digawi si istri, ibadah-ibadah istri, hubita amaluha, habis, ludes, terhapus. Mengingkari kebaikan laki. Namun penyakit ini banyak di babinian. Banyak para istri itu seakan buta dari kebaikan suami selama ini. Tapi insya Allah bukan binian diduhat, insya Allah. Banyak terkadang terjadi dalam rumah tangga itu, sudah jalan puluhan tahun, selama ini suami itu memenuhi hak istri, memberi makani, membajui, menyamani, melayani, membawai berjalan, ia juga bagus-bagus saja. Setelah 10 tahun berjalan, ada pertengkaran, perkelahian, terpicu hal-hal sesuatu lah. Tiba-tiba kadang istri itu kayak buta kakap. Kebaikan selama ini yang digawi oleh suami seakan hilang sirna,
gara-gara satu kesalahan dari suami. Anggap suaminya salah cuman sekali, tapi ketika sekali dia berbuat salah, hilang jasa-jasa suami selama ini. Sampai-sampai mau ucapi ikam nih kada suah baik lawan aku. Banyak kejadian gitu di lapangan, di luar sana, khususnya para istri yang memang jauh dari agama. Para istri yang kada pernah disirami siraman rohani, apalagi dimandii siraman rohani, disiram jangan ada suah. Jauh dari agama, lalu apa? Kada pandai mensyukuri kebaikan suami. Sekali suami berbuat salah, ibarat nang laki memang salah. Contohnya apa? Membalas DM janda. Ada janda men-DM, hai cowok, dibalas nang laki, hai juga. Tak lihat nang bini, balasan DM, wah aku langsung ikam nih kada pernah baik lawan aku. Wah ikam nih penyelingkuh. Wah ikam nih pancela tumbus. 10 tahun kebaikan laki hilang berataan. Padahal nang laki uyuh becari duit sampai hakun mengereditkan kendaraan ke sanang bini. Nungkarakan bini Honda Beat sudah, baju sudah, HP, tilam nang baik, bebantal, bekipas angin, guring nyaman, menguruk habulang nang bini. 10 tahun kebaikan laki hilang gara-gara balasan sekali. Nang laki khilaf, hai juga. Kalimatnya dikit ya, hai juga. Tapi nang bini karena kada ada kebaikan keagamaannya, emosi meledak-ledak, setan membisik, ikam kada baik, lalu jadi suami. Hilang kebaikan selama ini. Yang begini ini dimaksud hadis, hilang amal ibadah selama ini yang digawi oleh si istri. Na'udzubillah min. Jangan sampai kayak itu binian. Kalau suami kita berbuat kesalahan, maafkan, maklumi, tegur dengan lembut, jangan kayak itu lagi kai. Kadusah biar mendm janda itu janda tuh di medsos saja nyebuas. Amun pian bertambah langsung kuridihan, filternya tambah. Nah, nasihati supaya nang laki, oh ih kada lagi aku selingkuh. Main gitu. Jangan langsung dicemooh, dicaci laki sampai melupakan kebaikan selama ini. Fatujaza bi'ibtali amaliha ay bihirmaniha at-thawaba ila an ta'uda wa ta'tarifa biihsani. Gara-gara ucapan istri yang sedemikian, dibalaslah bahwasanya amal perbuatan kebaikan istri pun dihilangkan oleh Allah Ta'ala, kecuali istri tadi meminta maaf dan mengakui kebaikan-kebaikan suami sebelum-sebelumnya. Ita salah ulun kahai ta ucap ke itu, piani baik aja selama ini, piani bagus saja dibandingkan laki si anu. Contohnya nih, lalu minta maaf, khilaf ulun tadi emosi, pian mau membalesi janda aja. Sampai di situ amal kebaikannya dibulikakan Allah Ta'ala pulang pahalanya. Na'am, in kanat ala haqiqatiha fala lauma 'alaiha. Na'am, tetapi kayak itu nah. Kalau ucapan si bini bujur sesuai kenyataan, maka kada salah. Kalau memang sesuai kenyataan, nang laki dari awal hari menikah sampai 10 tahun kada pernah berbuat baik. Ibaratnya tuh, anggap ada terjadi naga itu, memberi duit kada suah, menungkarakan ini itu kada suah, membawa berjalan kada suah, menyenyumi takuring di hadapan bini kada suah. Bini itu berbelanja duit seorang, gawian seorang, bini seorang mencari duit, bini seorang nang mahalaban, bini seorang nang manurih, nang laki guring makan, berataan nang bini selama kawin dari awal hari pertama sampai hari itu kayak tuara. Lalu tak ucap ikamnya kada suah berbuat baik ujian nang bini. Kalau sesuai kenyataan jar ulama, fala lauma 'alaiha, kada apa-apa. Itu taburan ke sana laki. Kalau memang sesuai kenyataan, ikamnya kada suah berbuat baik abahnya ai. Makan guring wara,
bakulat tilam guringi pian wara. Kenyataannya kayak itu, kadang kawan disalahkan bininya. Fala lauma alaiha, jangan disalahkan. Sawat ada lelakian yang kayak itu, hantugin sarik melihat, hantugin menyumpah bunguanya jadi lakian jantung. Talalu benar lakian yang kayak itu, guring muara nang bini mahalaban, nang bini manurih, nang bini menukar ini itu, nang bini bemasak betetapa seberataan, nang laki guring muara, bekulat tilam gara-gara nang laki wara. Tak lalu kalau ada lakian gitu lah, hantu gini menyumpah, wah ada laki ini, jadi laki ini jantung, raya jadi lakian. Kalau sesuai kenyataan, fala lauma alaiha, kada disalahkan bini aja. Yang amal ibadahnya tahapus tadi, kalau ternyata si suami selama ini ada aja kebaikannya, tiba-tiba dinafikan oleh si istri, ikam kada semua berbuat baik, nah ini masalah. Tapi kalau memang suaminya kada pernah berbuat baik sedikit pun, nah itu kada disalahkan nang bini bocap kayak itu. Wa mathalul mar'ati wa mithlul mar'ati al-amatu al-qailatu li sayyidiha dzalik. Begitu pula seandainya budak perempuan berucap hal yang senada terhadap majikannya, habis juga pahala budak perempuan tersebut. Kada qala al-Azizi, begitu yang disampaikan Imam Azizi penjelasannya. Rawahu Ibnu Adi wa Ibnu Asakir an Aisyah, diriwayatkan Ibnu Adi dan Ibnu Asakir dari riwayat Siti Aisyah. Wa qala Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhuma, wa qala Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhuma, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ayyuma imra'atin qalat li zawjiha ma ra'aitu minka khairan qat illa ayasaha Allah ta'ala min rahmatihi yaumil qiyamah. Sayyidina Talha bin Ubaidillah meriwayatkan, Sayyidina Talha bin Ubaidillah berkata, aku mendengar Rasulullah bersabda, ayyuma imra'atin, wanita manapun atau istri manapun, qalat li zawjiha, berkata pada suaminya, ma ra'aitu minka khairan qat, aku tidak pernah melihat kebaikan darimu sedikit pun, illa ayasahallahu ta'ala min rahmatihi yaumal qiyamah, mengecualikan Allah akan jadikan istri tersebut hari kiamat putus asa dari kasih sayang Allah. Artinya hari kiamat istri tersebut tidak akan meraih rahmat dan kasih sayang Allah, putus asa untuk mencari rahmat Allah. Na'udzubillah min dzalik. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha at-talaqa min ghairi ma ba'sin bi ziyarati mali ta'kid ay min ghairi shiddati hajati ila dzalik, wallahu a'lam. Kita lanjutkan insyaallah pertemuan selanjutnya. Sebelum kita tutup, sedikit membaca tahlil untuk beberapa almarhum dari sanak kerabat jamaah majlis. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah, la ilaha